got me falling right back. Oh, oh, oh. Vamos. Bueno, ahorita estamos yendo como para el bosque. De cacería, papá. ¿Qué quieren decir? ¿Están asustados? Nah. Este chino que está como asustado. Está como pálido ya. ¿Estás asustado? Me cago del miedo, marica, me cago. Estoy asustado. Bueno, le contamos que estamos yendo como... ¿Para dónde vamos? Al chongo. Vamos para el puto bosque de la China. Con chinchina. Bueno, vamos como... Estamos adentrándonos como a un bosque. Bueno, pues la verdad es Una pinche... Como a un bosque. Como a selva. Voy a hacer un par de llamadas. Estamos... Como pues si las moscas, sino... ¿Aló? Presidente, sí, nos metieron aquí unos 2 carros, pero bien blindados, hijo de puta. Sí, cuando salgamos del bosque, sí. Eso. Y comidita, porque... Bueno, denle like si quieren que vengamos de noche y nos quedemos las 24 horas acá. O no las 24, por ahí. Con like, O si like, no- like. O si no, los finados. Los finados. Qué miedo, bueno. Ya está oscureciendo. Feeling the sun, party done, shadows walking home. Walking with a game on. You are my kind, classic mind, and you look so fine. Loving the cold, smoking rose, see your fingers shake. And getting through your heartbreak, some kind of freeze. Bueno chicos, hemos tomado un atajito por aquí. Esto está muy tenebroso. Ahorita escuchamos a alguien y nos dio mucho miedo en verdad. Sigamos grabando. ¿Si escuchan los perros? Pase. Dirán, tiene mucho miedo, perro. Pase, para llevarlo atrás. Pase. Vale, que se escucha. Alguien se está riendo, weón. No, marica, no me asusta. No, me díganlo bien. Chicos, en verdad tengo mucho miedo. Aunque todo por ustedes. Parkour.
Devolvámonos, parce. No, en serio, bien. Hasta ahorita me vine a acordar, yo tan relajado. Claro, hoy es martes, marica. No, tocó volver. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? De que yo tengo cursos en escena. Ya, 50 likes para vernos de noche y quedarnos.